Salam Shabab, في l'exemple هذا عندي une fonction à trois variables غادا من R à 3 ل R2 هنايا عندها deux composantes un demi x carré moins z carré و sinus x sinus y هنايا ما عنديش la variable y ولا ما عنديش la variable z donc c'est une fonction de R3 vers R2 هنايا l'objectif هو نحسبو la différentielle و لا ديفيرونسيال هنايا من كتكون لا فونكسيون هذا من Rn ل Rn تيل كو ان او ام سوبيريور ل 2 كتكون هي الجاكوبيان. الكيسيون قال لك جوستيفيي كو لي فونكسيون سويفونت المهم انا كتبتها لا فونكسيون الاولى اي ديفيرونسيابل اي كالكولي سا ماتريس جاكوبيان f de x y z est définie par deux composantes. عندي la première composante je la note f1 il y a un demi x carré moins z carré ou sinus x sinus y et il y a la deuxième composante هنايا نقدر نجاوب par une seule phrase f de x y est de classe C1 parce que car chaque composante f1 est de classe C1 لأن عندي polynôme f2 est de classe C1 le produit de deux fonctions de classe C1 donc la fonction est de classe C1 mais حنايا si on veut être rigoureux, غادي نمشيو بشويه علينا نبينو بان لي ديريفي بارسيال سون كونتينيو وعاد نقولو لا فونكسيون دو كلاس سي 1 عندنا on pose f1 x y z égale à 1 demi x carré moins z carré et f2 égale sinus x sinus y ياك donc f de x y z هي f1 f2 défini عندها deux composantes غادا ل R2 واخا غادي نبين بان لا فونكسيون f1 est de classe C1 هنايا f1 est de classe C1 نبين بان f1 de classe C1 f2 de classe C1 وعاد نقول بان f est de classe C1 car les composantes sont de classe C1 f1 de classe C1 غادي نديريفي بارابور x وغادي نديريفي بارابور y وغادي نديريفي بارابور z je dérive f1 par rapport à x هنايا غادي نلقى x la fonction ne dépend pas de y donc la dérivée partielle égale à 0 la dérivée partielle de f1 par rapport à z c'est moins z عندنا les dérivées partielles existent et sont contenues donc f est de classe C1 et par conséquent elle est différentiable donc f est différentiable pardon f1 هنايا غادي نبين بان f2 de classe C1 pardon classe C2 وي راه classe C1 فين هي راه واخا تبقى ديريفي حتى غدا راه ما تساليش la dérivée partielle de f2 par rapport à x la dérivée partielle de f2 par rapport à y ou la dérivée partielle de f2 par rapport à z la dérivée partielle de f2 par rapport à x il y a cosinus x sinus y la dérivée partielle de f2 par rapport à y les autres variables qui sont constantes il y a sinus x cosinus y la dérivée partielle de f2 par rapport à z elle dit la fonction dépend uniquement de x et y ne dépend pas de z donc la dérivée partielle de f2 par rapport à z il y a 0 donc les dérivées partielles sont continues alors f est de classe C1 donc f2 est de classe C1 f2 est différentiable maintenant f1 et f2 sont différenciables alors f est différenciable
أنا حمضتها car les fonctions composantes sont de classe C1, ils sont différenciables. يعني علاش؟ لان انا اصلا غادي نحسب هاد لي ديريفي بارسيال، اللهم نحسبهم من الديبار ونبين بان كلاس نبينها ديفيرونسيابل، لان كتخاف يتحبس معاك البروف ولا يدير لك شي حاجه ينقص ليك ولا. المهم قال لك كالكولي لوغ ماتريس جاكوبيان. هنايا جاكوبيان هي كنشد لا فونكسيون الاولى لا كومبوزونت اف 1 وكنديريفي بارابور اكس هنايا، وهنايا كنديريفي بارابور ايكغيك وكنديريفي بارابور زد، ونهبط لتحت عندي لا فونكسيون اف 2 جو ديريف بارابور اكس، وهنايا جو ديريف بارابور ايكغيك، وهنايا جو ديريف بارابور زد. هنايا لا ديريفي بارسيال ديال اف 1 بارابور اكس هي اكس، لا ديريفي بارسيال ديال اف 1 بارابور ايكغيك هي 0، لا ديريفي بارسيال ديال اف 1 بارابور زد هي موان زد، لا ديريفي بارسيال ديال اف 2 بارابور اكس هي كوسينوس اكس سينوس ايكغيك، هذه هي سينوس اكس كوسينوس ايكغيك، والثالثه هي 0 كوسينوس y سينوس x. وهنايا لا ديفيرونسيال في بوان x y z هي الجاكوبيان. باردون هنايا راه عندي 3 فاريابل، دونك الجاكوبيان ديبون الاكس و y و z، لان عندي z هنايا. كان ابليكيوه الاش كا شنو اللي مور لا ليتر اللي هي ابري ال اش كا، والله ما حافظ الالفابي، نسميها ال، نكتبها سو فورم ماتريسيال. هنايا عندي اكس 0 موان زد كوسينوس اكس سينوس y كوسينوس y سينوس x و 0. هنايا باش ندير البرودوي هنايا عندي الماتريس شحال من لين عندها 2 3، دونك هنايا خاص تكون 3، يعني تجي كولون اش كا ان 3 دونك البرودوي غادي يكون 2 وصافي. وغادي نحسب هنايا البروميير غادي نحسب البرودوي هي اكس فوا اش كا غادي تمشي موان زد فوا ال كوسينوس اكس هادي كوسينوس y نضربها في كا ونضربها في ال ونعطي الريزولتا. في هاد ليكزومبل الثاني عندي لا فونكسيون ديبون دو اكس و y عندها 3 كومبوزونت. لا بروميير كومبوزونت جو لا نوت f1 est définie par x carré plus y. La deuxième composante y fois exponentielle x. Ou la troisième composante, elle est 1 plus y au carré. On dit la fonction, la première question, que f est différenciable. On dit tout simplement que la fonction f est de classe C1. Donc on dit les dérivés partiels. On dit la fonction غدا من R2 ل R3، donc غادي يكون عندي 6 ديال لي ديريفي بارسيال. المهم chaque composante est de classe C1، ما كاين حتى مشكل. عندنا x carré plus y راه polynôme de classe C1 infiniment dérivable، y fois exponentielle x ما كاين حتى مشكل. ln ديال 1 plus y au carré حتى هي، لان 1 plus y au carré راه supérieur à 0 supérieur strict à 0، donc il est bien défini. Bon, là, je calcule, d'abord, les dérivés partiels par rapport à x.
هادي اش عطيني 2 اكس لا ديريفي هي 1. اش ديريف بارابور لاكس هي اش بقى واقيلا هي لا ديريفي بارسيال ديال اف 2 بارابور y اكسبونونسيال اكس و لا ديريفي بارسيال de f3 بارابور x. La fonction ne dépend pas de x, il dépend de y. Y elle est considérée comme une constante, donc la dérivée partielle vaut 0. La dérivée partielle de f3 par rapport à y est des y sur 1 plus y au carré. On dit les dérivées partielles sont contenues donc f1, f2, f3 sont des fonctions de classe C1. f1 ou f2 et f3 sont des classes C1, alors f est de classe C1 car les fonctions composantes sont de classe C1. Et par conséquent, f est différenciable. D'abord, on حسب الجاكوبيان. أنا الجاكوبيان في la première ligne كنشد la fonction f1 وكنحط les dérivées partielles ديالها. هنايا la dérivée partielle de f1 par rapport à x. هنايا la dérivée partielle de f1 par rapport à y. هنايا la dérivée partielle de f2 par rapport à x. هنايا la dérivée partielle de f2 par rapport à y. وهنايا la dérivée partielle par rapport à x. وكنعوض هي 2x1 y exponentielle x exponentielle x 0 2y 1 plus y au carré. Ou la différentielle appliquer le HK راهي الجاكوبيان وكنابليكيو HK. هنايا غير كنابليكيو HK وصافي وهادي راه هي لا فورم ديالها. من كتحسب الجاكوبيان راه صافي راه بقيتي لا ديفيرونسيال. باردون في لو كا ديال ار ام راه ديفيرونسيال راه هي الجاكوبيان.